អូជិះទៅមុខធំទៀតអីបារាវិញខ្ញុំខ្ជិលបាទតើនោះវាស្តុបច្រើនទេតាមណាហើយបើសិនពេលងាយវិញស្ទះស្ទះខ្លាំងជាងនេះចឹងស្ទះមកដល់ស្លោរ៉ៃទីអាសាអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់ជាណឹងជាណឹងអញ្ចឹងបើណឹងខ្ជិលខ្ញុំធ្លាប់ពីរបីដងដែរខ្ញុំវាស្ទះស្ទះជាងខ្ញុំឡើងយកបាទទៅទទួលឲ្យគោបើគូអូណាស់ខ្ញុំអត់ចេះហើយតារៀនឲ្យខ្ញុំដល់មុំ5ដងទៀតស្អាងកដាបងទៅទៅសាលាហ៊ុនសែនកូនជ្រីបាទតើនឹងទៅជួយដងទឹកមួយរៀបចំធ្វើបណ្ណាល័យឲ្យកូនសិស្ស400នាក់សភៅ2ក្បាលបិញម្ដងខ្មៅដៃម្ដងចូលលុប2ហើយចែកនំចំណីបាទបាទចូលតាមធៀមវិញអាហ្នឹងយើងប្រមូល13ដុល្លារហ្នឹងយើងទៅចូលទៅអាហារកែហូបមានកាត់អាវមួយបាទបាទតែអ្នកទីជួយតាមតើឡើយបងកុំតាមថាតតថតតាមម្នាក់ទៀតណាហើយអត់បងណាមើលទៅហើយអត់រីសុខសេតបាទរីសុខសេតហ្នឹងហើយបងណាអានយើងតោះនឹងដល់13ដុល្លារកន្លែង13កន្លែងដុល្លារកន្លែងថ្លៃយើងរួមចូលទាំងថ្លៃដានអាហារហូបចុកពីរពេលហូបម្ដងពេលថ្ងៃម្ដងហើយកាត់ខោអាវប៉ុន្តែអាលុយអស់ហ្នឹងចាំបាញ់ចែកយកទៅទិញសភៅទិញបិចទិញអីនឹងឲ្យហើយមានការដាំកាត់ឈើនេះមែនហើយតដល់កន្លែងគេហូបបានពីថ្ងៃត្រង់ដូចកន្លែងកាពីដាក់រងដាក់តកមកខ្ញុំហូបដូចកន្លែងកាប៉ុន្តែនឹងសបោដៃស្ទឹងប៉ុន្តែផ្លូវអំបាញ់និយាយប្រមាចំយកអត់ទៅតិចជីប្រហែលជាដី1គីឡូគេធ្វើស្ពានមួយគេធ្វើផ្លូវកាត់មួយទីផ្លូវវាងមួយអត់ទេបងណានេះយើងទៅស្អាងអត់ស្អាងហ្នឹងហើយយើងមកដៃមកគីឡូចឹងធ្វើស្ពានមួយហើយមានផ្លូវវាងប្រសាយដូចវាជាប់នឹងដែនតលេជាប់តលេហ្នឹងគេថាផ្លូវបាយនិយាយប្របាក់ប្របាក់មែនតែនហ្មងហើយតោះហ្នឹងជាប់ដែនតលេដែរមានកន្លែងគាត់ហ្នឹងហើយនិយាយបងជាប់ដែនតលេហ្នឹងតែអីតែវាមានណាតែពីមែនបានអីស្មើរៀបដូចយើងដែរនឹងហ្នឹងហើយអត់ដឹងនៅដៃតលេជាប់ដៃអីអញ្ចឹងគ្នាញ៉ៃហើយចម្រាមនៅក្នុងពេញហើយដៃអត់ស្មើហើយសត្វភិភពតែពាក់រោបបោះខ្មៅហើយថាហ្នឹងហើយតែពាក់បោះខ្មៅលើទីពាក់រោបលើអារម្មណ៍លើខ្លួនខ្ញុំពាក់រោបហើយបានលោកតាកុនភេងលោកតាបានមកក្នុងទឹកដីបានបានទៅចូលរួមដែរអត់មានតែដែរទេតែចាំតែនឹងខ្ញុំបានថ្នាក់ពីជ័យផងសំណងព្រោះនៅបានខំមកងារអត់អាចមានគំនិតមកខ្លះអាយុគាត់កាន់តែច្រើនប៉ុន្តែគាត់នៅជួយក្នុងការងារនេះអត់ទៅបំមីនេះហើយតែលើគ្នាកន្លែងកោនោះមើលទៅចិត្តអត់យកចិត្តនេះណាហើយទៅស្អាងភ្នំបាទតោះនឹងឡើងភ្នំមកមានវត្តពូដំណើរមួយថ្ងៃមកមួយថ្ងៃហ្មងចាញ់តាំងពីចាញ់អឺគេថាចាញ់មកជឿចាញ់អស់ហ្នឹងហើយចាញ់គាត់ច្បាស់ហ៎ប៉ុនយ៉ាង50បាទចាំតាមអ្នកខាងគូមកយកទៅស្អាងភ្នំហ្នឹងអឺ
มีนวัดไอ้เรียบปันใต้มีนกิเทอร์กับลายรถนุ่มตะบังมีนลายมีนลายที่กิเทอร์กอดนองแบบจะไปในที่ในที่นั้นลงมาเลยกับปูแล้วก็นะไปมองทองทองมีอย่างไรก็นี่อาซักพวกแม่นี่ไปเชียร์ตรงปีหอยแม่ตรงปีหอยแม่มาดูจื้อมาเลือกนุ่มวันนั้นเจอคุณต้องไหมเดี๋ยวมากินร้านหนึ่งอ๋อเอ๊ะยังไงนั้นยังสมาร์ทเจอแต่วันนั้นแต่ปัดบวชนั้นวันนั้นเราไล่เรียนสมาร์ทหนึ่งคนใต้อากาศไล่หนึ่งกินไล่มีนแบบยกโบชีมีนที่จับปีนั้นนั้นป้าเชี่ยมีทองเชี่ยประตูไอ้ทองเชี่ยทองเชี่ยประตูเชี่ยมีนท่าหกด่าหกปกติเราหนังแบบโบชีhay dân tộc chúng ta mới dùng quân thành của ta đầu bị tấu nhưng thôi bị tấu đi tàu hai nhỉ má tàu hai thằng son mới nhá hai ấy cái son này bị một luôn đó à tết một tháng hai vậy để tăng pi tàu pi chương ấy nhưng tao không nghe khi đang pi đó tao dân tàu pi một lần mong phải làm cả lan trắng trên tàu hay đòn chụp mong qua mong mong qua lấy bàn đòn chứ mà ngay bên mong em mà cho nó sờ láng chứ này ba cho sờ láng ông bảy bốn đấy à sai đúng tao ra này à tính tao hai hai nước bên trong bên nhọt mò thơ ca nữa nhìn sai cái này thơ ca đấy bên tay anh đâu dựng bong ấy thấy thử tôi nói cái tục ở chân tục thì mình cũng làm cái anh thơ bị thơ mấy ở xong nha nè ai coi thì nó sẽ bắt đầu chi không biết sao này nó mất một chi từ ớt sẽ tầm nghiêng nghiêng thử dân thử trong phòng này tính sẽ lại tam phần nghiêng thi nữa thôi mình tên này đi cho anh được bắt đoan nữa nè tao ăn được bắt con nghiêng mày pin được điểm nào nghiêng ở cái tiền là bắt cram nghiêng ở education hay environment morality nghiêng ở pin tiền hai chân anh em mày hà liệt đầy cả ấy chứ mình nghĩ mày to hay dương miên ở như cái đá thật tống dương dương miên hụt hiệp ở cánh hà mày hà mạch mạch à xa đại dương thơ nó bật thông tao bởi này nâng ngày bật xa bật thông chung á dương hiển tăng bình thật mà tay nó đang hạ tìm vào mùi cái bánh chai thảo tao cũng nghĩ mấy khoai chạy nôm oi hô em ơi, người ta kiếm chụp kia bọc liếu dạng mặt chất là quân thông tao nắng chỉ còn là phòng ca đôi chỉ vật tập trung như thế này tao đúng tao đặt ánh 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 tao đặt nghe tìm lớp con khố nắng sắp khi nhẹ xấy xấy dùng dùng hay là mò sông tung lớp khố đằng khố lần này mò chuyên miên lúc lúc smoke thì bài này con khố hay hàng bò bò nâu nâu xa lạ nó còn dây hiệp bò thì con khố mình thật mình ở phi nhẹ dô mò ngay dô mò ngay dây dô mùi vô hay chụp lúc bị bốn mèo lo bà xin ăn một đồng bộ mì mà bóc lúc cô đã cùng chăng hay sạc tên sở dành thì đã tuy nhẹ dùng lúc này ta sẽ hợp tên cảm với họ khó thôi này hay tao nắng chị khiếp một cái bác thái bóp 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 vẫn khi chờ đã đưa ra sau hiến này ai tha thầm chọc đi của mũi kia em chân thắng bà mình có to gì đấy hay khơi mòn thì chọn lên mòn thôi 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 thả bóng mà hộp rồi chân chân cái gì nhưng mà nhỉ ớt ấy mây sấy cao trắng thả ớt bóng hộp xa cho bóng hình như cao dư mơ tiết á cái gì ta một ta kìa bà tay chuột chuột nọ ba
nhưng mà ô đã khơi chân tất ý là chúng ta gặp tầm qua tầm bảy ngày lên lên buôn thẻ nặng côi hộp kẻ lên xẻ đứng mới đi thắp bong mà hộp cái hàng cái gì đó qua họ con chân mình đang chân nhất là cầm chân má nè nâng ngay biết đã khơi chân hai bằng tình dương chân là kinh cầm của bạn đang thường dương hôn tâm thôi nhưng khơi chân cầm hộp đó là được ra cầm chân hai bằng tình dương chân là kinh cầm của hay cái chạy đó xa cái lấy biết nâng biết kè biết kè biết tóc kè ô cô hãy ăn chân nữa và không mình chụp chân nữa nâng ngay biết kè biết ai muốn chi là cái này sử dụng hết bữa này và tới hào dựng cái đàn chung đi hồ và lớp giấy giấy thấp xé nó hướng qua một đàn ấy kìa đi chân ở cái phút tông ấy giấy sao cho đường lên hào thiệp hào thiệp. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.